Oke, selamat siang. Kali ini kita akan mencoba unboxing paket dari Shopee. Langsung saja kita buka. Apa isinya? Oh, apa isinya? Apa isinya? Oh, isinya ternyata ada ada pisau. Ternyata ada celana dalam merek LGS ukuran L. Selanjutnya celana dalam ukuran L. Selanjutnya ada celana boxer. Ini dia nama paketnya. Sekian dulu untuk video kali ini. Terima kasih. Cekidot.